The street value of these drugs, one can clearly indicate that as the street value of approximately 80 million. Amapolisa abhaqeze oxuthi iziyobisi ezixabisa izigidi ezisibhozo zeerandi eDouglasdale kumantla eRhawutini. Inkokeli yemveli yaseMthatha West iziphikile izityholo zokuba ingungqondongqondo womkhwa wentlawulo yokhuseleko okugqigqisa kule ngingqi. My department is starting to give 67 million rand worth of equipment. Umphathiso wezemidlalo umnumzana Gayton Mackenzie uthembise ngokunikela nge-67 yezigidi zeerandi kwimidlalo eyahlukeneyo engathathelwa ngqalelo ngenzame zokuzisa utshintsho, uphuhliso kunye nokulingana. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Amapolisa abhaqeze oxuthi iziyobisi ezixabisa izigidi ezisibhozo zeerandi eDouglasdale kumantla eRhawutini kweliphulo kubanjwa abemi bangaphandle ababini. Umkomishinala wamapolisa eRhawutini uNjengele Tomi Mthombeni uthi abarhanelwa kukholeleka ukuba bebevelisa iipilisi zeMandrax kwaye koxuthwe oomashini ababini bokuvelisa ezi ziyobisi kunye nemipho emibini engekho mthethweni. Kukholeleka ukuba umnini wendawo eberentisa ngayo. One can say that this process of operations of producing these drugs is transnational. The street value of these drugs, one can clearly indicate that as the street value of approximately 80 million, because that machine is a high-pressured machine which can produce within a second quite a number of tablets, and then in an hour then it's also high volumes which it can be produced on this crime scene. Urhulumente wephondo iKwaZulu-Natal uthi idabi lokuqubisana nezijama-kungwini ezigonyamelayo kulwakhiwo lento kuthiwa i-construction mafia ngolwasemzini liza kufuna kubanjiswana nesebe lemisebenzi yoluntu likazwelonke, amapolisa nesebe lezobulungisa ukufika isisombululo soxolo kule ntsini abadala. Ebutsheni bale veki abahlaseli abasibhozo bangene ngenkani kwizizathu zolwakhiwo ezibini, nto leyo imise ngxi umsebenzi. Iqela labahlali lenze umngcelele woxolo kusiza solwakhiwo eMgungundlovu linyanzelisa intlawulo. Aba bahlali bakhalazele into abathe kuqeshwa kwabantu abangaphumi kwiwadi yabo. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu KwaZulu-Natal umnumzana Martin Meyer utyelele esisiza solwakhiwo ngelize kuqubisana nenkxalabo ngokulibaziseka okubangelwa kukuphazanyiswa komsebenzi ngamaqonga osomashishini angekho mthethweni okanye lento kuthiwa zisijama-nkungwini ezigonyamelayo. I think we're going to change the way we approach projects from now on, engaging with communities much sooner. So already we're in the drawing of the planned stage. We're going to go to communities, see what their skill set is, see what skill sets we need, and start training a lot sooner so we know that community will be able to participate in projects like this. We will also engage, as I've said many times, I'm happy to engage with people that come to us in a flag of peace, like the community here did today. They came to speak to us peacefully, and I always welcome that, and we will engage with them. But we will not engage with anybody that does criminality, shows up with weapons, anything like that. Umnumzana Meya ufunge ngelithi uza kusitshulwa nengcambu umkhwa wokuqokobhisa kumaphulo olwakhiwo. Inkokeli yemveli eMthatha West eMpuma Koloni uDalinzolo Mahele uziphikile izityholo ezithi nguye uququzelela iziganeko zokunyanzelisa intlawulo ezijoliswe kumashishini eMthatha. Lo kaMahele ukhanquzwe ngegama ikumkani yabathembu ukumkani buyele ekhaya eDalindyebo njengoququzelela lo mkhwa. Ikumkani bithetha kwindibano bibanjwe emva kokuvalwa kwezikolo kulo mmandla kutyholwa ngelithi oku kubangelwa zezinyanzeliso zale ntlawulo. Abahlali baseMthatha West bebequmbe besisifu baqhube uqhankqalazo bekhusela inkokeli yabo uDalinzolo Mareke. Aba bahlali bathi kweyokosa kukubona ukuba inkokeli yabo iyenyeliswa. Ubuxoki, ubuvuvu, into ye-protection fee. Akho nto ena-protection fee apha. Zange futhi sathetha ngento ene-protection fee. Le ndoda etyholwa ngokuba yiyo ethe gqulu iphehluzelisa abantu kummandla waseMthatha West oba babhatale imali ebizwa ngokuba i-protection fee izikhabele kude ezi sityholo. Ananto nokwazi ngegaraji uthe ndadasukelwa nje kunengxaki yakhona zomhlaba wam uthola ukuthi apha etawuni kwiindawo zebhizinisi zikelo
kunabantu abasitshwa kufuna imali kanje athe processing fee omnye afike ayegama lam ngizokusiqo athi ngubani. Abahlali bebeqhuba imiheshuzo bathi uMareke akanachaphaza kuku. Into ebangela uba sibe lapha yinto eyenziwe ngukumkani izolo ethuka inkosi yethu eyayonyulwe sithi singabahlali balapha eMthatha West. uMareke uthi ukhathazekile ngokusetyenziswa kwegama lakhe ngabantu atyholwa kokuba benza ezi zenzo besebenzisa igama lakhe. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Umqulu wezempilo ucangisele ukulungelanisa izixhobo zenkqubo yezempilo ngokudibanisa icandelo labucala nabanye ababandakanyekayo kuza nenkqubela phambili kwezempilo. Abasemagunyeni kwezempilo bakuxhasile ukumiliselwa kwalo mqulu. Umqulu wezempilo wasekwa ngo-2019 ngenjongo yokuqulunqa isicwangciso sendlela yokuhlangana kwamacandelo angundoqo ukuqinisekisa inkqubela phambili nemiphumela efanelekileyo kwezempilo. uMotsoaledi uthi oku kuza ngexesha icandelo lezempilo lijamelene nentaphane yemingeni exananazileyo efana nenkxaso-mali, izakhiwo zophuhliso nezinye ingxubakaxaka. Kananjalo uMashatile uthe urhulumente wandisa yaye uphucula izakhiwo zophuhliso kwezempilo ukwaphakamise iinkxalabo ngokuphathelene norhwaphilizo nolawulo olugwenxa. Lo gama umbutho obambiswano lwamashishini lweli Business Unity South Africa ivakalisa ngelithi nanjengoko iwuxhasa umqulu wezempilo kodwa iyayikhaba indlela urhulumente enze ngayo izilungiso kuwo ngaphandle kokungqobanisa intloko. Kwangaxesha linye imanyano yomongi jikelele iDenosa nequmrhu lezonyango lweli South African Medical Association Trade Union iSAMATA ngamafutshane bavakalisa ukuxhasa ngako konke lo mqulu. This compact is that very necessary kickstart to the process of rolling out the NHI, to which we are fully committed. We are hopeful that after signing this compact, we'll be in the next 4 or 5 years, we'll be seeing some changes in the healthcare system. Ukanti ke uMashatile ukwavakalise ngelithi ukuba ngenene icandelo lezempilo indyebo yelizwe ke ngoko inkqubo yezempilo imele ukuthatyathelwa ingqalelo namanyathelo angqingqwa wokuyilungisa. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindawo kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo. Ukanti kwinqaku lokuqala sithe xa sihlabela mgama masihlabele mgama umongameli womkhonto wesizwe umnumzana Jacob Zuma uthi uye wathetha namaqela ezopolitiko antsundu malunga nekamva lomntwana omnyama kweli phambi kokuseka iMK Party. Umnumzana Zuma bethetha kwinkova nonondaba esendithini eRhawutini malunga nemeko yezopolitiko neminye imiba igqubayo kweli. Ukwaqhabela izandla umququzelelo omtsha kazolonke umnumzana Floyd Shivambu. I will ask that question. Just let us know. Just take us with you, so that we can quickly correct the wrongs. I wouldn't be saying, Mr. Zuma, why did you do this? Ask a question which seemed to be opposite of what we need to do. Let me not say much because I know you love listening to me. Because I did not want to speak, but somebody said, man, talk please. Just make them happy. Just say something. No, one of the points I wanted to make is that the interpretation of the comrade who's sitting here, that I'm standing next to, this one, this one, this one, this one. You don't know. There are politicians and politicians. This comrade I've known from when he was very young in the ANC Youth League. That's when I picked him up that he is a real politician.
Abanye abahlali baseThembisa kunyanzeleke babuyele emakhaya bengaxhamlanga kwinkonzo yezempilo yasimahla kaloliwe iPhelophepha. Ngenxa yokugcwala amanye amaxhego namaxhegwazana athe alale kwisikhulo sikaloliwe iintsuku kodwa ekugqibeleni awalufumana uncedo kwiPhelophepha. I-Transnet Foundation ithi mkhulu kakhulu umsebenzi owenziwe lesitimela esihlinzeka ngosizo lwezempilo iPhelophepha. The Phelo-Phepha trains, both of them, have made a significant impact. From the time we visited Tembisa, or started our visit in Tembisa, which was last week Monday, until today, which is Thursday, which makes 9 days of service delivery, we have seen over 48,000 patients. Nezisebenzi zePhelophepha azuvala umlomo ngomsebenzi owenziwe. Umsebenzi wethu umningi kakhulu and umkhulu kakhulu. Baningi abantu abazayo bezofuna usizo hayi lwamehlo kuphela kodwa mhlawumbe ngaba ukugula kwahlukahlukene amazinyo mhlawumbe nanokubona odokotela abasizayo ngengqondo. Abanye abantu abebezohlinzekwa ngosizo bakhala bayayithulisa ngoba kuze kwadingeka ukuthi babuyele emakhaya bengazange balithola usizo ngenxa yokugcwala. Isizo ngalithola Monday. Futhi esikhathini esiningi bengilala la. Bengiphethwe amehlo. Okay. Besivuka la basifolisa line basitshela ukuthi solala emgodini. Ngabo 4 khona bavula amagate. Ayi bathi bakhathile ayikho into abangayenza. Mangifika la bathi sebakhathile ayisekho into esengizoyithola. That's all. Suyahamba mama uyekhaya. Baba nje ngikhaya ngifeyilile ukuthi ngithole uncedo mina. 3 days on the floor. Andijabule ngoba asithathwanga njengabantu abadala. Ngoba thina besicimba abantu abadala ngoba banendlela engenye basizela ngayo. Kodwa kwenzeka kanjalo. Lesitimela sobhekisa amabombo eNorthwest kusasa nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Ayaphokoka amazovelwane emva kokusweleka kwenkcubabuchopho umfi William Smith owaduma ngokufundisa imaths kumabona kude weziko yeSABC enceda izigidi zabafundi kweli. Ufunde wayityekeza kwinzululwazi nezibalo. Intombi yakhe ibhengeze indaba zokusweleka kweligala emva kwengulo engephi yesifo somhlaza kwikhaya labo ePerth eAustralia eneminyaka engama-85. Asaphokoka amazovelwane emva kokuwa komthomkhulu kwezifundo zezibalo nezenzululwazi uWilliam Smith ingenguye odlala kumabonakude eMelika. Lona wazenzela igama ngokufundisa izibalo kumabonakude wejelo leSABC iLearning Channel. uWilliam wazalelwa eGhini kwiphondo iMpuma Kapa. Waqukumbela izifundo zakhe kwiYunivesithi yaseGhini kwicandelo lamachiza, inzululwazi nezibalo. Uxelenge ithutyana kwinkampani ezivelisa amachiza ngaphambi kokuba asabele ubizo lwakhe lokufundisa izibalo. uWilliam Smith waba ngumhlohli wokuqala ukufundisa abantsundu nabamhlophe ngaphambi kwenkululeko yeli lizwe. I hope that I've made Knysna a better place to live in. I've tried. I've used my television programs. Untingele eAustralia sele esuka kumyezo wezilwanyana eNysna kwintshona Kapa nalapho wabonakalisa khona uthando lwakhe lwemvelo. Usapho lwakhe luthi uhambe kweli limagada ahlabayo onelisekile ngumqela wakhe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthumele amazovelwano kweli gqala nelathi lawongwa ngeOrder of Baobab. Limkile eliqhawe kodwa imisebenzi yalo iyakuhlala ihleli nakwizizukulwana. Kwindaba zeSABC ndinguJoe Manciyo. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp betyibela igalelo likaWilliam Smith weMaths kumabonakude. Ngeli xesha nam bendisesesikolweni uWilliam Smith uncede kakhulu kwizibalo. Bendisithi ndivuka ekuseni ndibale kunye naye phaa
kwi-mathematics. SingumZantsi Afrika silahlekelwe nam ndingomnye wabo bembukela kumabonakude xa efundisa izibalo. Ndimazi ngonyaka ka-1990 ndisaqala e-high school wayeyenza into yakhe. Ugqatso lwakhe ulwenzile ulufezile. Elinene elithi sitye esihla sidleli. Ndithi nxa kusapho lakhe silahlelwe sonke uMzantsi Afrika. Umuntu obathanda banobubele. Sangathi umoya wakhe lo waba ungalala ngoxolo ngendlela wayenesineke ngayo nje efundisa ngayo izibalo zakhe. Inkosi yami nabomndeni engathi bangaduduzeka. Madoda xa sekuthethwa ngomuntu omkhulu owileyo kuthethwa ngale ndoda kuba kaloku sincanqela lukhulu kuyo yanga singancanca lukhulu nasebantwaneni bayo. Kuyadabukisa futhi akukholakala ukuthi ngempela ubaba William Smith akasekho emhlabeni njengoba uhlelo lakhe lokufundisa iMaths la kumabonakude bengelilandela kakhulu njengoba nami esikoleni ngenza yona iMaths. Kunga umphefumulo kungaphumula ngoxolo olakho ugqatso olufesi sidinga abantu abanjengaye kwelizwe. Kungake nefamily ingaxola ilale ngenxeba. Uwile umuntu omkhulu uyidlalile ke ba uWilliam Smith indima yakho kwixesha lobutsha bethu bekusithi naxa ufundisa ezomaths zakho ezoalgebra zakho ufumana uba isentsha kodwa uthi sawufika esikolweni ifundiswa ufumana uba tyhini unofifula lento buyibukele eTV-ni usivulile ingqondo zethu sithi enkosi ulale ngoxolo. Ake sithi nje rest in peace kwigqala ikakhulukazi uWillie Smith siyamazi impela amagalelo akhe kuhle kakhulu akwenzile sithi nje uNkulunkulu engathi engaba naye ahambe kahle. Alale ngoxolo utata ulifezile ugqatso. Abantu namhlanje bazizinto ngenxa yakhe. Sibonga ukuthi asiboleke umuntu obenolwazi olungaka kade elupha abafundi bezibalo. Ilahleko kakhulu le kaSmith. Ube yinzuzo kakhulu ebantwini ngoba abantu bafundile ekwazi ubanceda ngokubafundisa izibalo phana nakumabonakude. So ube ilahleko kakhulu ukutshona kwakhe. Wangamoya wakhe ungaphumula ngoxolo. Kwezemidlalo umphathi wezemidlalo umnumzana Gaten Mackenzie uthembise ngokunikela nge-67 yezigidi zerandi kwimidlalo eyahlukeneyo engathathelwa ngqalelo ngenzame zokuzisa utshintsho uphuhliso kunye nokulingana. Umphathiswa uthethe nangenzame zokuqhubisana nobudlobongela ngokwesini kwezemidlalo. Lokuzama ukuzisa utshintsho nokukhulisa imidlalo yohlukeneyo nengathathelwa ngqalelo kweli uMackenzie uthi isebe lakhe liza kunikela ngezigidi ezingama-67 kwimidlalo ayibiza njengeCinderella Sports. Uthe wabalula imidlalo efana negymnastics kunye nepole vault, midlalo leyo athi idinga izixhobo ezikhethekileyo. We are starting now to give equipment like pole vaulting equipment, gymnastic equipment. I remember used to do gymnastics at the old mattress. So whenever there's a family, they'll throw a mattress away. We will be there. Some of those mattresses you couldn't even really use. We would use that mattress for gymnastics. We are now starting, my department is starting to give 67 million rand worth of equipment. Ukwangqwalile ke ukuba abadlali abasuka kumakhaya angathathi ntweni bafumana ubunzima ukufikelela okanye badlale kwiitumente zodidi oluphezulu ngaphandle kwenkxaso. You can't expect equal outcomes if there's no equal access. You can't expect black swimmers at the Olympics, but there's no pools. It's madness. Umqeqeshi Orlando Pirates uJose Rivero uthi bazimisele ukwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba baqhuba kakuhle kwiCAF Champions League lesizini. Nangona kunjalo amabhakani yajongene noxinzelelo lokubetha iqela laseMadagascar iDisciples kumdlalo wesibini ngobusuku bangomso ukuba afuna ukuqhubela phambili kule tumente. Iqela iOrlando Pirates lithande ukungaqhubi kakuhle kule tumente mva nje amabhakani agqibele ngonyaka ka-2019 ukufikelela kwi-group stages kule midlalo. Nangona kunjalo umqeqeshi wele qela uthi bazimisele ukuyitshintsha lo meko kulo mjikelo. We are ready to make it possible that we go in through the next round. We are preparing ourselves to win the match. We don't need to win the game 10-0. We just need to win the game. Ezimnyama ngenkani zidlale ngokulingana ngethuba zingquzulana neqela iDisciples kwiveki edlulileyo. Umqeqeshi wele qela uthi ukuqala lo mdlalo kakuhle kuzaba likhubalo. I can tell you a pile of typical sentences in this type of scenarios, but the truth is that we need
We need to play close to our best performance one more time is what we are looking for. Having a good beginning in every game is going to be a key. ukapteni weliqela uInnocent Mayela uthi bazimisele ukulitywatyusha kanobomi eliqela xa lifikelela esigodini sikaMaminzela. I think we do have the advantage now coming back home. I think we are preparing well. We are focused. We know what we need to do come tomorrow evening. Iqela eliphumelele lomdlalo liza kudibana neAfrican Stars yaseNamibia okanye iJwaneng Galaxy yaseBotswana kumjikelo olandelayo. Indaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha umakhumalo uyalandela nemozulu makube Xhosi Sibehele. Sibulele kwibhele emulweni mawethu naliqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlanje nalapho sibona into banoko libalele kwindawo ezininzi ngakumbe sentshona kodwa ke lithehwelele ngamafupha ya kwindawo ezikwempuma yelizwe njengoko sibona futhi ke khona nalamathutyana ngephemvula kwindawo zigudlunxweme lapha empuma koloni ukonyukela kwaZulu Natal kuyakudika phaya ePulukwane kanti ke ngomso mbukelisa abantu balisahlaba umhlaba kwindawo ezininzi zelizwe nanjengoko sibona kodwa ke sawubona nange umsingo moya obandayo uchwechwela ke umzantsi ntshona welizwe udala ke la 30% wamathuba emvula siubonayo phaya entshona koloni kanti ke phaya empuma koloni sabona toba nakhona lithe qwaqwa ngamafu kodwa ke kungekho mvula zilindelekileyo kanti ke zikhona izantshizana ezilindelekileyo uqala phaya eThekwini konyukela eMpumalanga kuyakudika phaya ePulukwane sikhona ke nesibhaxuze enkungwe ezilindelekileyo kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe uqhubeka embukela ingono nophelo kanti ke uyabongozwa into buqaphele kaloku la moya uyakube ubhudla ngamandla phaya kunxweme lwasentshona koloni kokunjalo nokulatyuza kwamanza uqala phaya iGqeberha kuyakudika phaya eThekwini ngokuhlanje ke mbukeli kanti ke ngomso siyabona into abanoko imozulu ithanda ukoma futhi inawo nomoya obhudla ngamandla nongadala kaloku imililo yamadlelo okuphakwa laphondo lase-Northern Cape ngokunjalo nakwindawo esiphakamileyo esiphaya entshona koloni qaphela kaloku mbukeli la moya yakube ubhudla ngamandla phaya kunxweme olusempuma kanti kamaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into abanoko kuthanda ukufudumala ngo-11 degrees phaya eKapa lodumo kanti ke sabona phaa eSutherland into abanoko kuthande ubakho inkwankca ngesithathu nje kodwa kathathisa amaqondo ngo-11 eMahikeng ukuba ke wena mbukeli usemusina lindela u-12 ngelixa ingu-4 degrees phaya eKomani ayathathisa amaqondo ngeshumi phaa eMonti koWilsonia phaya kanti ke ngomso mbukeli kuthande ukufudumala kwindawo ezininzi zelizwe ze kuphole ngo-22 eKapa lodumo 30 eRiversdale ngelixa ingu-25 phaa eSutherland eKomani ngu-26 omhle ngelixa enxuba silindele u-29 maniphela emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.